Masak gampang lagi yuk. Udah lama banget aku tuh nggak masak telur bawang bombay ini. Sumpah ini enak banget. Caranya iris tipis-tipis bawang bombay, kocok lepas telur, panaskan minyak goreng lalu masak telurnya. Selanjutnya masukkan bawang bombaynya, aduk sampai kekuningan. Lalu tambahkan sedikit air supaya nggak kering. Jangan lupa masukkan garam dan penyedap rasa. Lalu masak sampai bawang bombaynya layu dan airnya habis. Ini mudah banget untuk dipraktekkan di rumah. Selamat mencoba.